La amistad puede nacer en los momentos más insólitos y efectivamente, este pastor alemán formó un vínculo de amistad con un cachorro de oso que caminaba por su patio trasero. Los dos animales se encontraron y en lugar de atacarse, empezaron a jugar felices como dos viejos amigos en perfecta armonía. El osenso aceptó la invitación para jugar con el perro. Lo curioso es que el cachorro es muy territorial y no es juguetón con extraños. Los osos que viven allí son generalmente miedosos y no se acercan a otros animales, pero ese día todo estuvo a su favor.